Nyob zoo nawb, hnub no nyuaj nyuaj siab xav los hais ob peb lo lus rau peb cov nkauj Hmoob Nyab Laj lossis nyob rau Nplog teb, lossis nyob rau txawv teb chaws tuaj yuav Suav nyob rau sab rooj kuj no yom. Yog hais tias neeg tuaj lawm muaj me nyuam tub se tag, nws ces lam ua ib siab dai, lam ua ib siab nyob, vim tias peb poj niam txawm mus rog rooj teb twg los twb yog tias mus yuav vauv mus tau me nyuam rau luag. Yog hais tias cov tsis tau tuaj ces tsis txhob tuaj na, vim tias tsis txhob xav tias tuaj yuav Suav es ntshe yuav tau zoo neej ua, tsis tas yuav khwv ces tsis tau nyiaj siv lawm. Tab sis nej tsis paub hais tias lawv saib peb zoo li dev xwb na, tseem yuav cem yuav ntiab los koj tsis paub yuav mus qhia rau leej twg, koj los yeej tsis tau kev khiav. Tsis txhob xav tias tuaj Suav teb es ntshai tsuas yog nyob noj, tab sis txawm yuav mus rooj teb twg los yuav khwv khwv kuas hwm si lawm thiab thiaj tau siv na. Ib yam zoo li peb ncaim niam ncaim txiv, nej tsis paub xwb, ncaim deb deb lawm, lawv mas yog tias yuav cia yus mus ces kuj cia, yog tias tsis cia, yus niam yus txiv twb ncaim ntiaj teb tag los yus kuj tsis pom lawv siab. Muaj txhua leej txhua tus, lawv yug rau me nyuam coob coob los kuj tias muab tso tag rov qab mus yuav lwm tus yom, tab sis kev ua neej zoo nkaus hais tias twb tsis muaj txoj kev xaiv. Peb poj niam nyob rau hauv ntiaj teb no zoo nkaus hais tias txawm yuav mus txog qhov twg los hais tias yuav mus tu tub tu kiv. Txiv neej los ntshai yuav yog ib yam tsis muaj tus hlub tiag es yuav saib koj zoo nkaus li hais tias muaj nqis ib yam li lawv txoj sia no. Ces yog hais tias cov nyob rau Nyab Laj teb, yog tias nej muaj me nyuam tub kiv tag ces tsis txhob muab luag tso ua ntsoog es tuaj nyob rau Suav teb. Kuj tias txoj kev txom nyem ib yam. Yog tias cov tsis tau muaj los tsis txhob xav tuaj na, vim tuaj nyob Suav teb tam sim kev nyuaj siab, xav tuag los ho ntsaig tsam tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj txheeb muaj ze tuaj xyuas, lam dai siav nyob los zoo nkaus hais tias nyuaj siab ntsuav. Zoo li ntawm kuv, kuv kuj tsis paub tias yuav hais li cas, tab kuv paub hais tias peb ib txhia poj niam nyob rau ntuj teb no hais tias ua neej los kuj ib yam, twb tsis paub tias yuav qhia rau leej twg. Txawm nyuaj siab npaum twg los tias quaj tag rov qab ua dua, vim twb tsis paub hais tias muaj neeg tuaj, tsis muaj neeg tuaj xyuas, tsis muaj neeg tuaj qhia ib los hais tias yus lub neej yuav ua cas ua mus txog hnub tuag. Ces qhia rau nej cov viv ncaus txawm tias nyob rau sab teb twg los tsuas yog tias muaj niam muaj txiv ces kuj tias ua neej kaj siab dua. Txawm yuav pluag thiab txom nyem los vim tias yus muaj txheeb muaj ze, muaj qab muaj pluag los yuav tsum hais tias noj ua ke. Ces yog tias nej cov nyob tom qab tsis txhob xav hais tias tuaj Suav teb es puas yog tus neeg ua.